Para terminar el panel, tengo yo mi presentación. Yo soy Antón García Fernández, profesor de español en la University of Tennessee at Martin, que es una universidad satélite, un campus satélite del servicio público de universidades de Tennessee, en el noroeste de Tennessee, y les hablo hoy desde mi casa en Jackson, Tennessee. Me interesa mucho la literatura española de los siglos XX y XXI, la literatura española contemporánea. El año pasado publiqué un libro sobre la huella del jazz en la poesía española del siglo XX. Me interesa mucho la poesía y también la intersección entre literatura y música, entre otras cosas. También la literatura gallega, porque yo tengo raíces gallegas en el noroeste de España. Y hoy voy a hablar de poesía precisamente mi presentación se titula Desde el fondo de la barra, la idea de desengaño en la poesía de Carmelo C. Iribarren. En 1955, Frank Sinatra publicó uno de sus primeros álbumes conceptuales para el sello Capitol Records. Titulado In the Wee Small Hours, a altas horas de la madrugada, abría una nueva etapa en la carrera del gran cantante. Y su cubierta, ilustrada por una pintura de un artista desconocido que presenta a Sinatra de pie, con un cigarrillo en su mano derecha, con la mirada perdida y bajo la tenue luz de una farola en una calle desierta a altas horas de la madrugada, siempre me ha recordado a la voz poética de muchos de los poemarios de Carmelo C. Iribarren. Muchos de sus versos tienen ese color azulado, oscuro, lleno de esas sombras que, más que enseñar cosas, las sugieren. También son versos que destilan esa melancolía, esa tristeza contenida en la expresión de esa figura en la cubierta del disco de Sinatra, que por momentos ni siquiera nos parece que sea el propio Sinatra. Y sobre todo, como esa figura con sombrero y cigarrillo encendido, Iribarren es un poeta que observa, es un poeta principalmente urbano, que descubre en la cotidianeidad todo aquello que está ahí, pero que no es inmediatamente aparente. Es un poeta que, como ha señalado alguna vez el también poeta Antonio García Teijeiro, baja a la calle, se mezcla con los transeúntes y convierte sus observaciones en poemas, muchas veces dirigidos al lector, que lo golpean de forma inesperada, como si fuesen latigazos hechos de palabras. Nacido en Donostia, en San Sebastián, en el País Vasco, en 1959, Iribarren reconoce que la lectura y la escritura siempre han formado parte de su vida, pero en lo que se refiere a la publicación nos encontramos ante un autor que publicó sus primeros poemas de manera relativamente tardía. En el prólogo a la edición de su poesía completa, 1993-2019, en la colección Visor de Poesía, el periodista Pedro Simón señala que Iribarren creció escribiendo poemas que nadie leía, andando caminos que nadie recorría y rimando a su puta bola. Eso sí, algunos de sus poemas aparecieron en fanzines en los años 80, pero Iribarren todavía tardó un tiempo en sacar a la luz su primer poemario. Esto ocurriría a mediados de la década de los 90, cuando Iribarren tenía 36 años. Su libro La condición humana se publicó en 1995. Sería el primero de varios, muchos de los cuales se encuentran en esa poesía completa de 2019, que no es exactamente completa porque Iribarren sigue escribiendo y sigue publicando colecciones de poemas hasta el día de hoy. Leyendo uno detrás de otro esos poemarios, descubrimos en sus versos una poesía directa, aparentemente sencilla, a menudo conversacional, inscrita en un contexto generalmente urbano, que no rehúye los coloquialismos, que en muchas ocasiones se dirige al lector a través de la segunda persona del singular y que nace siempre de la observación perspicaz de la realidad que los rodea y de los individuos que pululan por ella. Algunos críticos la han calificado como poesía de la experiencia, como si la poesía pudiese realmente disociarse de la experiencia, y otros lo han encuadrado dentro de esa corriente conocida como el realismo sucio, que por supuesto no se limita a la expresión poética. Pero la poesía de Iribarren, como toda literatura valiosa, trasciende etiquetas y elude cualquier posible categorización. Eso sí, si nos atenemos a su estructura formal,
resulta evidente que sus versos rehúyen el ornamento y buscan una inmediatez que se articula a través de un proceso de aparente, y subrayo lo de aparente, simplificación. En palabras de Pedro Simón, de nuevo, si hay quien escribe poniendo artificios, Iribarren lo hace apartándolos. En Carmelo, como en ciertos paisajes, menos es más. Poda adjetivos, le sobra todo, y ahí, en pelotas, se la juega en 3 palabras. Es un trayazo desnudo. Sabes que ha llegado a traición al hueso porque toca el tuyo. Y digo yo, más que complicar las metáforas, a Iribarren le interesa desnudarlas, simplificarlas, reducirlas a la mínima expresión, jugar con la disposición de los versos e incluso de las palabras y llegar a dar la impresión, que no es tal, de que el poema está improvisado, de que se escribió todo de un tirón, cosa que por supuesto no suele ser así. A menudo sus poemas son breves, con versos cortos que a veces nos recuerdan incluso a algún que otro haiku. Son poemas que intensifican el silencio, en los que lo que no se dice resulta tan importante como o incluso más que lo que sí se dice. En este sentido, conviene citar una vez más las palabras escritas por Pedro Simón en el prólogo a la poesía completa, que no es completa, de Iribarren. Carmelo nos recuerda que no solo somos las cosas que nos pasan, sino sobre todo las que no nos pasan. Somos los trenes que no cogimos, los amores que no tuvimos, las veces que preferimos quedarnos quietos, esa noche en que no nos atrevimos, el rato en que preferimos contar hasta 10, todas esas tardes en que pasamos de largo. Añadiría yo, somos un poco como esos perdidos de la madrugada, paumés du petit matin, sobre los que cantaba el belga Jacques Brel, que se pasaban el tiempo hablando de los poemas que no leyeron, de las novelas que no escribieron y de los amores que no vivieron. Somos en suma, como muchas veces lo es la voz poética de Iribarren, producto de ese desengaño que surge cuando nuestros sueños y expectativas chocan frontalmente con una realidad implacable que acaba por destruirlos. Todo esto, y en especial esta idea de desengaño perfilado por la realidad que nos disgusta y por el inexorable paso del tiempo, se refleja en muchas de las composiciones que se incluyen en Desde el fondo de la barra de 1999, hace 26 años, el tercer poemario de Carmelo Iribarren. Es una idea que ya queda explícita en la composición que abre sus páginas, en la que se dramatiza esta oposición entre el mundo interior de la voz poética y la dura realidad con la que debe enfrentarse ahí afuera. El poema dice: se acabó el cuento, amigo, esto es la vida. Todos los grandes sueños con los que hasta ahora te has entretenido, puedes dejarlos a la entrada. Aquí no sirven de nada. El propio título del poemario, Desde el fondo de la barra, incide también en el papel de observador de la realidad circundante que adopta la voz poética en la mayor parte de estos poemas. De hecho, una de las composiciones en particular presenta al poeta observando la realidad precisamente desde el fondo de la barra de un bar, comparándose a sí mismo con un preso que resignado ve pasar la vida desde el confinamiento de su celda. El poema dice lo siguiente: con esa resignación casi humana con la que ve pasar la vida desde el fondo de su celda el preso, así la veo pasar yo desde el fondo de la barra, invierno tras invierno. El topos del bar como espacio desde el que observar en silencio el universo urbano en el que se inscriben estos poemas es una idea recurrente. Pero Iribarren no se queda ahí pertrechado, sino que sus observaciones denotan una enorme capacidad perceptiva y un conocimiento de ese espacio urbano que se basa en haber caminado con los ojos bien abiertos por esas calles de la ciudad y en haberse detenido en los individuos que las habitan. De ahí parte a menudo una crítica social ácida y brutalmente irónica que suele centrarse en las miserias de una sociedad capitalista deshumanizada, muchas veces por los propios sujetos
que hacen posible su existencia. Esto lo vemos en dos poemas en particular. Uno de ellos dice: ahí los tienes, se aferran al volante, endurecen el gesto, miran hacia el futuro y pisan hasta el fondo el acelerador, pobres ilusos, como si pudiesen escapar de lo que son. Y el otro poema se titula El futuro y dice: el futuro es vuestro, chavales, decían, como quien te dice que te ha tocado algo. El futuro, menudo fraude, letras y letras y más letras de banco o la puta calle. Es una mirada marcada por el desengaño que desemboca en una concepción cínica, desencantada, a veces cercana al nihilismo de la existencia. Es una visión que afecta incluso al recuerdo de la infancia, descrita por Iribarren no como un paraíso nostálgico al que se desea regresar, aunque por supuesto eso sea imposible, sino más bien como un lugar en el que, cito, no había más que cruces y sotanas y nunca hacía sol, en referencia evidentemente al tardofranquismo. Esta concepción desengañada se hace extensiva a la idea de amor, sobre la que giran varios de los poemas de esta colección, si bien el concepto amoroso de Iribarren resulta inmensamente más complejo. Y ahora explico por qué. Algunos de los poemas de temática amorosa que encontramos en Desde el fondo de la barra ahondan en el amor como una experiencia dolorosa, traumática, que está inevitablemente abocada al fracaso más extremo. El poema que mejor describe esta faceta de las relaciones amorosas es, sin duda, uno titulado Lo difícil, que dice así: enamorarse es fácil. Uno puede enamorarse, sin demasiado esfuerzo, varias veces al día, a nada que se lo proponga y se mueva un poco por ahí. Y si es verano, ni te cuento. Enamorarse no tiene mayor mérito. Lo realmente difícil, no conozco ningún caso, es salir entero de una historia de amor. Pero junto a esta concepción del amor como experiencia del desengaño, como esfuerzo que al acabarse muere matando, como dice en otro poema, convive también una visión del amor, una visión del amor que se centra en la pareja, en la familia y en los amigos como refugio, como espacio confortable y seguro que se opone a la opresión de esa jungla urbana que sofoca al individuo. Y hay un poema titulado Lo demás son historias que dice así: mi mujer y mi hija, estas paredes y estos libros, un puñado de amigos que me quieren y a los que quiero de verdad, las olas del Cantábrico en septiembre, 3 bares, 4, con el garito de la playa. Aunque sé que me dejo algunas cosas, puedo decir que de ser algo, esa es mi patria. Lo demás son historias. No sorprende aquí en absoluto la alusión a los bares, al mar, un tema recurrente este del mar en la poesía de Iribarren, o incluso a la literatura como refugios en los que salvaguardarse de los sinsabores de la realidad que la realidad ocasiona a diario. Son en cierto sentido hogares, como el que se describe en el poema Momentos que no tienen precio, que también va en esta idea del amor y del hogar como un lugar de refugio. Llegar al fin hasta la puerta de tu casa, entrar, echar todas las cerraduras y, como quien saborea el sabor de la venganza, decirlo: ahí os quedáis, hijos de puta. Cuando uno se aventura al exterior, que es la mayor parte del día, suele darse de bruces con experiencias que le disgustan, que le causan desazón, que lo llevan a querer volverse de nuevo sobre sí mismo, que provocan que se desengañe de cualquier visión idealizada del amor, de la existencia, o como en este poema que voy a leer ahora, de la felicidad, que nunca puede llegar a ser una experiencia plena, en opinión de Iribarren. El poema se titula La felicidad. Te sientas en una terraza a tomar algo. A pocos metros de ti, niños y niñas patinan, saltan a la comba, se pelean.
enciendes un cigarro, fumas plácidamente, al fin llega la cerveza en su punto, espumeante, fresca, cierras los ojos y esto es felicidad, te dices. Luego los abres y ves a ese pobre viejo hurgando en las papeleras. La conciencia de las injusticias sociales, de esa cara oscura que siempre esconde la realidad y que Iribarren desvela, y del inevitable paso del tiempo que es tan implacable como esa realidad contra la que se estrellan los sueños y las expectativas personales, contribuyen decisivamente a ese desencanto que destilan muchos poemas del poeta donostiarra, a ese desengaño que se experimenta con una mezcla de disgusto y de resignación. Es lo que ocurre cuando uno se da cuenta de que, cito, la vida, sí, la vida, te ha pasado por encima y tú sin enterarte. O de que cuando escucha la palabra Señor dirigida a uno mismo, no resulta algo, cito, fácil de asumir. ¿Qué duda cabe? O de que lo peor no es dirimir si uno ha sido o no feliz, sino que, cito, lo peor del caso, lo más triste, es que ya ni siquiera nos importa. Este desengaño, provocado por el paso del tiempo y por el choque frontal entre idealismo y realidad, se resume a la perfección en un poema titulado No hay más, que nos da una idea de este desengaño en el que se encuentra sumida en muchos casos la voz poética de Iribarren, al menos en este poemario. Dice el poema: al principio quieres cambiar el mundo y al final te conformas con dejar el tabaco. No hay más. Así de cómico y así de trágico. Y sin embargo, nada es absolutamente categórico en la poesía de Carmelo Iribarren. No estamos ante un poeta que busque ofrecer respuestas, sino más bien formular preguntas, hacer observaciones a veces sorprendentes e inesperadas, desvelar al lector aquellos aspectos de la realidad ocultos bajo la superficie, pero siempre con la intención de dejar que sea el propio lector quien saque sus conclusiones, quien interprete aquello que la voz poética ha explorado o sugerido en sus versos, porque muchas veces lo sugiere, no lo dice exactamente. Así, en el poema que cierra este poemario y con el que yo voy a cerrar también mi presentación, Iribarren da una última vuelta de tuerca con un apóstrofe a la propia vida y su propósito de, a pesar de los pesares, continuar viviéndola. Es el poema que cierra este poemario desde el fondo de la barra y se titula A vivir. Después de hacer balance, tras considerar la situación de arriba abajo, en frío, he decidido no volarme hoy tampoco la tapa de los sesos. Nunca se sabe con la vida, me he dicho, y además, ¿qué carajo? Ya que me trata peor que a un perro, que se tome ella la molestia de matarme. Y así es Carmelo Iribarren, un poeta realmente en muchos casos descarnado, pero un poeta urbano que baja a la calle, que observa y que hace que nosotros observemos, leyendo su poesía, cosas que en general no solemos observar, pero ahí está él para poner el dedo en esas ideas, en esas cuestiones, en esas realidades, y nosotros al leer la poesía de Carmelo Iribarren, que les recomiendo encarecidamente, sobre todo este tocho, este volumen que contiene su poesía completa, que no es completa o que es completa solo hasta 2019, pues termino mi presentación. Muchísimas gracias por su atención.